عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Пайхамара, عليهم الصلاة والسلام, вахара никъ» яхаш йола программа. Вай программе дакъа лоацаш ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, дӀаяхача программе вай тӀехьара совцар хиннадар-кх Хьабаши мехка Наджашис Къурайш тайпан бехката нах баьсса юхаберзабар аьнна. ХӀанз дӀадахо цу метте хьоахадича ловргдар сона. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Наджашис, Даьла раьза хилва цунна, тӀехьа имам долий цо, уж Ӏамр ибн ал-Ӏас, Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀа баьсса юха а берзабаь, шоай совгӀаташ юха а денна, кхы цу тайпара къамаьл дахьаш сона тӀа ма долаш аьнна, юха чӀоагӀбаь уж юха а берзабаь, цу ЖаӀфарага, Даьла раьза хилва, цу ЖаӀфара фусам-нана хиннай Асмаъ бинт Ӏумайс. Иштта дӀахо болча бусалба нахага шоашта мел лов са паччахьалкхенгахьа даха аьнна, моаршо я шоана, шоана зе де аьнна, шоана зулам де аьнна саг вац шоана, шоашта зе деш, зулам деш саг хуле сога хьаадда оаш аьнна, моаршо елар царна. Цул совгӀа, иштта наг-нагахьа из ЖаӀфар хьа а вийхаш, цунца къамаьл деш, цхьацца Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царна хьийха долаш дола хӀамашка ладувгӀаш, кӀезига хьоашал тоссаденнад цунна. ТӀаккха дикка ха яьккхай ЖаӀфар ибн Аби ТӀалиба, цунца хӀижрат деш дӀабахачар юха цӀа ца боагӀаш. Цу лаьттан тӀа, цу Хьабашат мехка. ДӀа тӀехьагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хӀанз пхелагӀа шера доладеннад аьлар-кх вай хӀижрат. Ну, ялхлагӀа шера шоллагӀа хӀижрат хиннад. Цул тӀехьагӀа кхы Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ворхӀ шу гаргга ха яьккхай-кх Макка чу. Цул тӀехьагӀа юха Мадинате дӀабахача, ялх шу гаргга ха яьккха, дӀа ворхӀлагӀа шера мухьаррам бетта чу Хайбар гӀап йоаккхача хана, дӀа Хьудайбияте ялхлагӀа шу чакхдоалаш, Къурайш тайпанца машар баьчул тӀехьагӀа, барт баьчул тӀехьагӀа, цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба дин тӀабехаш, паччахьашка каьхаташ ухийтача хана, цу хана каьхат ийца вахийтав цо, Наджаши бусалба дина тӀавехаш. Наджашис иман диллад, цу хана хьацӀабайта аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу Хьабашат мехка болаш бола мухӀажирунаш. Дикка ха яьккхай цар. 14-15 шу гаргга, 14-15 шу гаргга ха яьккхай цар. ЧӀоагӀа моаршонгахьа болаш, бокъонгахьа болаш ха яьккхай цар. Иштта цу Хьабашате уж болча замангахьа нийсденнад, цу Наджаши цӀен саг духьалваьннав, укх Наджашина укхунца доал къувсаш. Веший воӀ хиннав аьнна а доагӀа. Укхунгара доал даккха аьнна, нийслуш ма хиннадий, хийла доал деш латташ волча паччахьа цӀен саг духьалвоалаш хиннав, нах тӀехьабаьхе цунгара доал даккха аьнна. ТӀаккха хӀанз кхоана тӀом отташ хиннаб. ТӀаккха цу веший воӀа дукха адам тӀехьадаьнна хиннад. Укх Наджашигара доал дӀадала кхерам болаш хиннад. Е Наджаши эша а тарлуш, иззал чӀоагӀа, чӀоагӀа боккха, бӀий доккха эскаре тӀехьа хиннад цу веший воӀа. ТӀаккха фу хургда ха мича хов, хӀанз кхоана мала эшаргва. Наджаши нагахьа котвале бусалба наха из боккха кхаъ ма бий, Наджаши нагахьа эше, дӀа цун когаметашка хьатӀавоагӀаш волча веший воӀа фу дергда, тӀаккха во саг вецаре, доал деш латтача ший даь-вешийна духьал ма вар из, чӀоагӀа саготбар йоах бусалба наха. Даьлага дуӀа деш, Везан Даьла, Наджаши котвалийталахь яхаш, Даьлага дуӀа деш хиннаб уж. ТӀаккха кхоана тӀом отт яхача сайрана цу Наджашис ЖаӀфар тӀавийхар йоах. ХӀай ЖаӀфар, аьнна, аьлар цо, кхоана са тӀом хургба сай веший воӀаца. Фу хургда хац сона. Нагахьа санна со котвале, из вайна дезар ма дий. Цига денз со ийша хӀама хуле, нагахьа санна са веший воӀ ва, аз енна йолаш йола моаршо шоана лургйоацилга хов сона, аз енна йолаш йола моаршо шоана лургьяц аьнна хеташ ва со цо, цо шоана зулам дар кхер со, хьажал, аз кийчдаь кемаш Ӏоувттадаьд шоана, хьажал, мел чӀоагӀа дика паччахь хиннав из. Бусалба нахаца мел дика хиннав из. Со ийша хӀама хуле, нагахьа санна, со ийшав аьнна шоашка хабар кхоачашехьа, дерригаш кема дӀатӀахайше, дӀацӀагӀоргда шо, нагахьа санна со котваьнна, нагахьа доал сога долаш хӀама хуле, из вайна дезар ма дий, аьнна, аьлар цо, йоах Наджашис. Цу бус хилча бусалба наха цу Наджашина толам бехаш Даьлага дуӀа даьд. Юха Ӏуйранна тӀеман ши эскар вӀашагӀэттад. ТӀаккха хӀанз ер бусалба нах чӀоагӀа сагота ба-кх, хьайре ба-кх, тӀом мишта хургба, мала котваргва, болх тӀехьале фу хургья ца ховш. ТӀаккха хила дехьавала везаш хиннав. Ахани, укх бусалба нахаи, из тӀом оттача моттига юкъе доккха хий додаш хиннад. ТӀаккха из хий некка де, геттара дикка некка деш дехьа а ваьнна, цу хил дехьа ца ваьлча, хоалургболаш хиннабац тӀом. Цига Зубайр ибн ал-Ӏаввам хиннав-кх, Даьла раьза хилва, цу Хьабашате хӀижрат даьчарна юкъе, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-йиший воӀ хиннав из, чӀоагӀа денал долаш саг хиннав Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Денал долаш болча кагийча наха юкъе зӀамсаг хиннав из. Зубайр ибн ал-Ӏаввама аьлар йоах, со гӀоргва цига, аьнна, аьлар цо. Некка деш цу хил дехьа а ваьнна, со хьожаргва, нагахьа санна котваьнна хуле, ийша хуле, аз хоам бахьаргба шоана, аьнна. Ший дӀа кӀаьда долаш некка деш, хӀана аьлча доккха хий хиннад, шера хий хиннад из. Ший некка деш кӀаьда долча, ше Ӏочухургвоацаш, шийца хӀама ийца, дехьа а ваьнна, цу тӀемага хьажа-хьажа, Нажаши котваьнначул тӀехьагӀа юха некка деш гаьннара цӀогӀа детташ, кхаъ ба шуга, хӀай бусалба нах, Нажаши котваьлар шоана, яхаш, кхаъ боаккхаш, цу хил хьасехьаваьлар из, Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Иштта ха яьккхай цар Нажашис тӀехьагӀа, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, бусалба дина тӀавехаш, из каьхат дахьийтача, из каьхат ший хьаж юкъе бӀаргашта тӀадилла барт баьккхар цо. Барт а баьккха, цига Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, иман диллад цо, бусалба дина чу чувенав из, тӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хӀижрат даь, ше волча болаш бола нах хьацӀабайта аьнна хиннад цига. Царна кемаш вӀаштӀехьадаьха, наькъа цӀа кхаччалца кхача вӀаштӀехьабаьккха, тӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу Хьабашат мехка хӀижрат даьчарна юкъе хиннай Абу Суфьяна йоӀ Рамла, Умму Хьабиба. Ший мараца хӀижрат даь хиннад цо цига. Ӏубайдуллахь ибн Жахьш яхаш хиннав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-йиший воӀ, Умаймата воӀ хиннав из, Ӏубайдуллахь ибн Жахьш. Из ший сесагаца хӀижрат даь Хьабаш мехка дӀаваха хиннав. Цун сесаг дӀа Абу Суфьяна йоӀ я из. ТӀаккха Абу Суфьян воккха моастагӀа ма вий Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цу сахьате. ТӀехьагӀа-м иман дулл цо. Абу Суфьяна, цун сесаг Хинда, цу Абу Суфьяна устда Ӏутба ибн РабиӀа, цун уставоша Аль-Валид ибн Ӏутба, цун Хинда даь-воша Шайба, чӀоагӀа боккхий моастагӀий хиннаб уж. ХӀаьта а ший да, цу Даьла Элчан, Даьла салам, моастагӀа воллашехьа иман диллад цу Умму Хьабибата. Ший мараца Ӏубайдуллахь ибн Жахьшаца хӀижрат дечарца Хьабашат мехка дӀаяха хиннай из. ТӀаккха из Ӏубайдуллахь ибн Жахьш цига декъаза ваьнна хӀалакхинна, насрани дин хьатӀаийца, насарай дина тӀехьа волаш хӀалакхинна цига дӀаваьннав. ТӀаккха хӀанз ший дайгӀа къаьста-къаьста, иман дилла волаш вола ший мараца керда дин тӀаийца, цу ший мараца дӀа ма яхай из, мар декъаза ваьнна хӀалакхинна, дӀа насарай дӀа а кхийтта, цига дӀаваьннав. ТӀаккха цхьаь йисай из, Рамла, Умму Хьабиба. Хьажал цига пайхамара фу ду, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ЦӀера лата цу Умму Хьабибата, цу Рамлата цхьаь ма йисай из, цун дог хьоастаргдолаш, шозза лата укхаза шийца моастагӀал лаьца волаш вола, цу Бану Умайя цӀен аьла хиннав-кх из Абу Суфьян. Абу Суфьянага оалал кхаьча хинна да Ӏутба ибн РабиӀа дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цунцара хӀама дӀадужадергдолаш, хӀана аьлча ший йоӀ иззал лоархӀаме волча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, маьре йигачул тӀехьагӀа цун кӀезига дог хьадоастадалар сатувсаш, шийцара моастагӀал цо дут ца дути лаьгӀадар сатувсаш, цу Рамлатага, Умму Хьабибатага зоахалол дехта пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьайоалаяьй из. Цу Хьабашат мехка йоллаш. ТӀаккха из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из хьакийчъяьр а, пайхамара хьалхара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Умму Хьабибата урду дӀа а денна цу Нажашис. Нажаши ва Умму Хьабиба, Умму Хьабиба кунья я цун, Рамла цӀи я цун. Из Рамлату бнату Аби Суфьяна пайхамара хьавӀашагӀъяьккхар, цун зоахалол даьр а, цун урду дӀаденнар а, кийчъяь из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Хьабашат мехкара Мадинате хьацӀаяйтар из Нажаши ва. ЧӀоагӀа лоархӀамца уж хьацӀаберзабаьб цо, уж хьацӀаберзабаь дукха ха яьлча, Нажаши Даьла кхеле дӀавийрзав, Даьла раьза хилва цунна, Дала диканца бекхам болба цунна, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабашта, Даьла Элчанца цо лаьцача гӀулакха, бусалба дина цо хьаллаьцача оагӀон а, из кхалхав аьнна хабар кхаьчача пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийцара болаш бола ший асхьабашца салату гӀаиб яхаш дола, дӀа арахьара саг веннав аьнна хоам кхаьчачул тӀехьагӀа, цунна тӀа дакъа ламаз ду-кх вай, из дакъа ламаз дир йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу Нажашина. ТӀаккха цудухьа вай шафиӀията, шафиӀий мазхӀабех болчар, иштта из арахьа веннав аьнна саг хоам кхаьчачул тӀехьагӀа, из дакъа ламаз ду вай, салату гӀаиб яхаш ду, из дакъа ламаз ду, из дакъа ламаз даьд цунна тӀехьа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла салам, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, вай юххьанца Наджаши хьоахаваьнна дув ма дора вай программе. ХӀаьта дӀаяхача программе вай Ӏумар ибн ХаттӀаба иман дилла, тӀаккха цул тӀехьагӀа дин кхайкаде, дин гуччахь дӀакхайкаде дув дора, из да хьоахадергда аьнна моттиг яр. ТӀаккха кхы а дӀахо Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Къурайш тайпан я духьаленаш, хӀанз из дин дӀа ца дахийтар, из моттигаш хьоахае вайна, жайнашка хьоахаяь йиш моттиг. Хьоахадаьд жайнашка масса долаш дола хӀама, чӀоагӀа, деткъа чӀоагӀа чулоацам болаш хьахьоахадаьд. ЯлхлагӀа шера хиннад аьлар-кх, ялхлагӀа шу чакхдоалача хана хиннад Хьамзата, ХаттӀаба Ӏумара иман диллар, Даьла раьза хилва. ТӀаккха дукхагӀа болаш бола бусалба нах Хьабашат мехка дӀабахаб. ХӀанз, Къурайш тайпано, хӀанз Хьамзата иман ма дилладий, хӀанз ХаттӀаба Ӏумара иман ма дилладий, тӀаккха цул совгӀа Абу ТӀалиба, аз сай веший воӀа тӀакховдар мегаргдац шоана, ший веший воӀий оагӀув хьа а лаьца, латташ, цун йоккха гӀап хинна, из лоравеш латташ Абу ТӀалиб ма вий, низаца царна, шоаш хӀама дича, шоашта мегаргдоацандаь, шоашта хӀама делургдоацандаь, кӀезига, тоӀабарца фу хул хьажа аьнна, Къурайш тайпано вӀашагӀкхийтта ХӀашим дезал, ХӀашимий дезал, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тайпа да-кх из, ХӀашимий дезал дӀахоададергда вай. Цу Абу ТӀалиба тӀехьа а этта, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, га даьккха мел волаш вола саг, бусалба вале а, кераста вале а, из, уж дӀахоадабергба вай, ХӀашим дезал дӀахоадабергба вай, Мухьаммад цар хьаваллалца, Мухьаммад цар хьаваллалца, е Мухьаммад цар соцаваллалца. Соцавар яхар, кхы даӀват дергдоацаш, цар соцаваллалца, ХӀашим дезалга хӀама дохкаргдац вай, царгара хӀама эцаргдац вай, цар саг а йоалаергьяц вай, царга саг а лургьяц вай, царца цхьаккха гӀулакх хургдац вай, аьнна, ХӀашим дезал дӀахоадабеш, Къурайш тайпано барт а баь, цу хьакъехьа каьхат яздаь, цу каьхата кулги а яздаь, хӀара тайпан аьло, из тептар, хьалъеллад цар КаӀбат чу. Арахьара тӀавенача сага из ховргдолаш. ТӀаккха, Абу ТӀалибий оагӀув хьал мел лаьца волаш вола саг ма вий цар дӀахоадавеш вола. Цига денз Абу ТӀалибий оагӀув Ӏо а билла, Къурайш тайпана хьакхеташ волаш вола саг вий, моллагӀа цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-воша из вале а, из Къурайш тайпано шоай лоархӀаш хиннав. ТӀаккха цхьа Абу ЛахӀаб мел воацар, бусалба вар а, кераста вар а, цу Къурайш тайпано дӀахоадабеш нахах дӀакхийттаб. Цхьа Абу ЛахӀаб воацар. Абу ЛахӀаб Къурайш тайпанца Ӏийнав. ДӀахо хӀаьта ХӀашим дезал оаш дӀахоадабой, тхо а хоададаьд оаш. Тха а хургдац шуца гӀулакх аьнна, МуттӀалиба дезал дӀахаьдаб. Хьажал, бусалба вар дӀахадар-м вай кхетаду, хӀана аьлча, бусалба саг декхарийла ва, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, оагӀув хьаллаца. Цхьабакъда кераста бараш тӀехьа, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дена долаш да, дина хьатӀаийца боацаш бола кераста нах а тӀехьа, цар даь долаш дола зулам, лоацалуш, тӀаккха укх ХӀашим дезалца шоай йолаш йола гаргало а, шоай укх ХӀашим дезалца долаш дола вошал а лора а деш, из къонахчал, из денал, из яхь гуча а яьккха, МуттӀалиба дезал тӀехьа цу ХӀашим дезала дӀакхийттаб. ТӀаккха цамдара тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа бусалба дино мел хоза бекхам бу царна цу МуттӀалиба дезала. А цу МуттӀалиба дезал санна акхар кхоачара хиннаб Ӏабду-Шамси дезал, Навфала дезал, Ӏабду-Шамси дезал ба тхьовра вай цӀераш яха Ӏутба ибн РабиӀа, Абу Суфьян, Шайбат ибн РабиӀа. Навфала дезал ба Аль-МутӀим ибн Ӏадий ан-Навфали яхаш чӀоагӀа воккха аьла хиннав Къурайш тайпан. Уж а МуттӀалиба дезал санна, укх ХӀашим дезалца гаргало йолаш ба, хӀана аьлча виъ воша ма хиннавий уж: ХӀашими, МуттӀалиби, Навфали, Ӏабду-Шамси, виъ воӀ хиннав Ӏабду-Манафи. Уж берригаш а укх ХӀашим дезале кхоачар ба, цхьабакъда ХӀашим дезалца дӀакхийттараш МуттӀалиба дезал ма бац. ТӀаккха дӀа тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа бусалба дино мел хоза бекхам бу цу МуттӀалиба дезала. ДӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Бадр гӀазоте шоаш котбаьнна хӀоса яьккхача хана, тӀаккха цу хӀосах цхьа дакъа, Завул-Къараба яхаш хиннаб Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, гаргара нах бий, ХӀашим дезал. Царна цу хӀосах дакъа деш хиннад. ТӀаккха цу ХӀашим дезална дакъа деча хана, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, МуттӀалиба дезална дакъа даьд. ТӀаккха хӀанз Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, гаргара нах ба уж. ТӀаккха Даьла Элчан гаргара нах уж хилча, дӀа салот долча хана: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьнна аьлча, хӀай Везан Даьла, Мухьаммада а, Мухьаммада цӀен наха тӀехьа салот ле, аьнна оалача хана, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цӀен нах бий Ахьлул-Байт аьле оал-кх вай царех. ХӀашим дезал хиларал совгӀа, МуттӀалиб дезал хул тӀаккха. Уж чу боагӀаш ба. Цудухьа имам ШафиӀий, Дала къахетам болба, Даьла Элчан, Даьла салам, цӀен нахах ва йоах вай. ХӀана аьлча МуттӀалиба тӀехьенах ва из. Имам ШафиӀий, Дала къахетам болба. ХӀанз Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ХӀашим дезална фос юкъе эттача, МуттӀалиб дезална фос луш хиннай цо. ТӀаккха дӀа тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа укхо, цу МутӀим ибн Ӏадий ан-Навфали воӀ хиннав Джубайр. Цу Джубайро иман диллача, из Джубайр ибн МутӀими Ӏусман ибн Ӏаффани шиъ тӀавера йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ер Джубайр ибн МутӀим Навфала тӀехьенах ва, а Ӏусман ибн Ӏаффан, Даьла раьза хилва, Ӏабду-Шамс тӀехьенах ва. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, Навфали, Ӏабду-Шамси, ХӀашими МуттӀалиби ши воша ва. «يا رسول الله», аьнна, аьлар цу шинне йоах. ХӀашим дезал оаха хӀама яхац. ХӀашим дезал хьа цӀен нах ба. Цхьабакъда МуттӀалиб дезал. Из МуттӀалиб хиннача санна тха дай а, Навфал, Ӏабду-Шамс а, цу ХӀашима вежарий ма хиннабий, царна дакъа деш хилча, тхона а дакъа де дагӀаций, тхо а лоархӀаргдеций хьа цӀен нахах, аьнна, аьлар цига Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إنما بنو هاشم وبنو المطلب شيء واحد في الجاهلية والإسلام كهكذا», аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пӀелгаш иштта чоалхадаьхар йоах. ХӀашим дезали, МуттӀалиб дезали тхьовра джахӀилийя замангахь, бусалба дингахь иштта цхьа хӀама да шоана, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пӀелгаш чоалхадаьхар. Кхаь шера укх ХӀашим дезал хьакхийтта, акхар уззаш йолаш йола хало узаш, тайпан яхь бахьан долаш, къонахчал бахьан долаш, муруъа аьле оал-кх вай, эздел, къонахчал. Из бахьан долаш, акхар укх ХӀашим дезалаш ловш йолаш йола халонаш лоаш. А мел халонаш лайнай цар. Хьалдаа хӀама а доацаш, гаьна тӀара гӀанаш дуаш хий ӀотӀамелаш, багенаш еха, бордаш деха, кхо шу гарга ха яьккхай цар. ХӀана аьлча, ворхӀлагӀа шу дӀадолалуш мухьаррам бетта чу дӀахоадабаьб уж, 10-лагӀа шера мухьаррам бутт дӀаболалуча хана юха хьахеттаб уж. ТӀаккха цу кхаь шера ХӀашим дезали, МуттӀалиб дезали дӀахоада а баь, царга хӀама дохка саг ца вухьаш, царгара хӀама эца саг ца вухьаш, царга саг яйта саг ца вухьаш, цар саг йоалае саг ца вухьаш, кхаь шера цу Къурайш тайпано зулам а даь, дӀахоада а баь, боагӀабаьб уж. ТӀаккха дӀа Абу ТӀалиба ший къаьстта доазув хиннад, ШиӀбу Аби ТӀалиб аьнна. Абу ТӀалиба бийр ба-кх из, цу чу дӀакъаьста, Къурайш тайпан дӀакъаьста, цу чухьа кхо шу ха яьккхай цар. Цу кхаь шера Абу ТӀалиба чӀоагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лораваьв. ХӀара бийсанна нах бийшача вола тӀехьагӀа, нах Ӏобийшача вола тӀехьагӀа Даьла Элчанга тӀа ухе, صلى الله عليه وسلم, са веший воӀ хьалгӀаттал, аьле, Пайхамар хьалгӀаттаве, صلى الله عليه وسلم, ший къонгех цхьа воӀ Ӏовижа а вий цун метташка, тхьовра Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏовижача хана шийна Ӏотесса йолаш йола аба цунна ӀотӀа а йилле, хьавел хьо соца, хӀай са веший воӀ, аьле, дӀа а виге, ший воӀ уллача метташка Пайхамар Ӏовижавеш хиннав цо, Даьла салам хилда цунна. Цу Къурайш тайпано тийшабелха саг, Пайхамар ве аьнна, Даьла салам хилда цунна, саг тӀавайта хӀама хуле, Мухьаммад ва мотташ, Пайхамар ва мотташ, صلى الله عليه وسلم, ший воӀ вувргволаш. Иззал чӀоагӀа цу Абу ТӀалиба Пайхамар лораваьв, صلى الله عليه وسلم. Эггара тӀехьа кхаь шера зулам даь, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цӀен нах а дӀахоадабаьчул тӀехьагӀа хинна заманца уйла еш а, цхьацца зулам лоацалуш а, нийсхо езаш а, кӀезига бакъдар дезаш а нах хиннаб цу Къурайш тайпан юкъе. Ал-МутӀим ибн Ӏадий хиннав. Ал-МутӀим ибн Ӏадий ан-Навфали, Навфала тӀехьенах волаш вола аьла ва из. Из Ал-МутӀим ибн Ӏадий чӀоагӀа Къурайш тайпан юкъе лоархӀаме саг хиннав, цу Навфала тӀехьенна аьла хиннав из, къонгаш хиннаб цун денал долаш. ТӀаккха Ал-МутӀим ибн Ӏадий, Абул-Бахтари ибн ХӀишам, иштта виъ-пхи саг вӀашагӀкхийтта, цу виъ-пхе саго барт баьб цар. Ва Абу ЖахӀалах кхера-кхераш, Абу ЖахӀала харцо лайна довргдий вай, цу ХӀашим дезалца, цу МуттӀалиб дезалца гаргалонаш я-кх вай. Цар кхалнах вай хьакхийлаб, вай кхалнах цар дӀакхийлаб. ТӀаккха вайна юкъе цхьачар уж ноанахой ба, цхьачар йиший къонгаш ба. Вай гаргара нах ба уж, вай тайпан нах ба уж. Уж дӀахоадабаь, боагӀабар нийса дац, харцахьа да из. ТӀаккха Абу ДжахӀала харцо ла а ловш дагӀа йиш яц вай, цо зулама духьал довла деза вай аьнна, уж пхи саг цу пхе саго барт а баь, уж пхи саг Ӏуйранна ара а баьнна, КаӀбата тӀа а баха, хӀай Къурайш тайпа, аьнна кхайкар уж. ХӀама дуа а дуаш, хӀама мола а молаш, барзкъа а дувхаш, паргӀата чудаха фусаме а Ӏеш, дагӀаш да-кх вай, дахаш да-кх вай, ХӀашим дезале, МутӀалиб дезале хӀалакхулаш латташ. Ай, кхалнаьха фу бехк ба, берий фу бехк ба, дуккха бехк боацаш нах ма бий. Мегаргда Мухьаммада эгӀаздахад вай, цун даь-вешийна Абу ТӀалиба эгӀаздахад вай, Хьамзата эгӀаздахад вай. ДӀахо кхалнаьха фу бехк ба, берий фу бехк ба? Из тептар дохаде деза, из харцо йохае еза, аьнна аьлча, царех цхьанне къамаьл дӀадича, Абу ДжахӀал хьалкъетта, харцлу хьо, хьа вӀаштӀехьдаргдац из тептар дохаде, аьнна аьлча, шоллагӀвар хьалкъетта, хьо харцлу, хӀай Даьла моастагӀа. Ӏа из яздеча хана раьза дацар тхо из Ӏа яздара. Оаха АллахӀа дув буъ, из дохадаь мара Ӏа ховшаргда ма дац тхона. ШоллагӀвар гӀаттав, кхоалагӀвар гӀаттав, йиълагӀвар гӀаттав, пхелагӀвар гӀаттав, тӀаккха дуккха тоаба ма йий ераш, тӀаккха хӀара ший-ший тайпан эла волаш саг хиннав, хӀа, аьлар йоах Абу ДжахӀала. Ер укхаза вӀаштӀехьдаьла хӀама дац, ер кийчдаь хьадена хӀама да, аьнна. Цу хана уж къувсаш, даггара цу тӀа гӀолла дов даьккха, латгӀерташ уж хьувзача хана, дӀа пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа ший шиӀ чу волаш волча пайхамара, ший даь-вешийга Абу ТӀалибага аьннад: «ХӀай са даь-воша, — аьнна, аьннад цо, — аз кхаъ боаккх хьога, вайна паргӀато гарга кхаьчай, Веза хинна волча Дала вахьи дайтад сога, из цар зулам деш яздаь долаш дола тептар, цу тептара тӀара йоазув нацо диад. Нацо диад из, АллахӀ яхаш йола цхьа цӀи мел йоацар, дӀахо мел дар, цу нацо дӀадиад цар из йоазув». ТӀаккха цига араваьнна Абу ТӀалиб къувсаш латташ, дӀай-хьай чугӀерташ, Къурайш тайпан аьлий бӀаргабайча, «ХӀай Къурайш тайпа, — аьнна, аьлар цо, — цхьа хӀама аргда аз шуга, — аьнна. — Сай веший воӀо аьннад сога, Веза хинна волча Дала, оаш яздаь долаш дола тептар, Ӏа тептар КаӀбат чу ма улий, Ӏа КаӀбат дӀакъайла ма йий, оаш яздаь долаш дола тептари, цу тӀа оаш даь долаш дола, зуламе долаш дола йоазуви Веза хинна волча Дала нацага диатад, — аьнна, хабар дийцад сога сай веший воӀо, АллахӀа цхьа цӀи мел йоацар, «باسمك اللهم», аьле, дӀадоладеш хиннад цар йоазув. «باسمك اللهم». Из Даьла цӀи мел йоацар дӀахо мел дар дӀалаьккхад, аьнна, аьннад сога сай веший воӀо. Сай веший воӀо аьнначох со теша-теша. Нагахьа санна са веший воӀо аьннар бакъ дале, оаш тхо шоайла дӀахотта деза, нагахьа санна са веший воӀо аьннар харц а долаш, оаш яхар бакъ дале, нагахьа санна аз оаш яхар дергда-кх, аз из веший воӀ шоана дӀалургва-кх, шоашта ловр дергда-кх оаш цунна. Барт бой вай, аьнна аьлча, раьза а хинна, барт а хинна, барт а кхийтта, КаӀбат хьайийлла, акхар тептар хьаийцачул тӀехьагӀа, из деррига йоазув нацо диа хиннад, из «باسمك اللهم» яхаш йола Даьла цӀи мел йоацар, дӀахо дар нацо диа хиннад. Цига ХӀашим дезале, МутӀалиб дезале, Къурайш тайпан хьахоттабенна паргӀата ма цхьабакъда, Мухьаррам бетта чухь юха хьахоттабалар аьнна аьлча, вай иттлагӀа шера. ДӀахо а кхо шу даьнначул тӀехьагӀа, иттлагӀа лоруш дола шу дӀадолалуш, Мухьаррам бетта чу хьахеттаб уж, Абу ТӀалиб чӀоагӀа кӀалвиса хиннав, цу кхаь шера чӀоагӀа кӀалвисав, из лазар кхийтта хиннав Абу ТӀалиб. Са ах шу гаргга хӀама яьккхаяц Абу ТӀалиба цул тӀехьагӀа вахаш. Эггара тӀехьа Рамадан бетта чухь Абу ТӀалиб Даьла кхеле дӀавийрзав. ТӀаккха Абу ТӀалиб вала вийрзачул тӀехьагӀа цига Къурайш тайпа юха Дарун-Надва яхача, цу шоай фусаме, цу коа вӀашагӀкхийтта, дӀай-хьай дагабаьлар уж. Хьажал, аьнна, аьлар цар. Из Абу ТӀалиба дийна мел волча хана цох ца лоархӀадеш, цо цу ший веший виӀий оагӀув Ӏо ца буллаш, из бахьан долаш, цунна тӀа ца кховдаш а, цунна зе ца деш а, из вуца вувш а, лор ма деннадарий вай хӀанзалца. ХӀанз из Абу ТӀалиб венначул тӀехьагӀа укх сахьаташка Къурайш тайпан юкъе а, дӀахо Ӏарбашта юкъе а чӀоагӀа эсала долаш да вай, Дала дӀабахаш а да вайх кхыбола Ӏарбаш. Даь-воша дийна мел волча хана пӀелг дӀатӀакхобе бахьанзар уж, даь-воша дӀаваьнначул тӀехьагӀа зе дир цар цунна яхаш, чӀоагӀа нах дукха кхоардергда вайх. Из валача а доаллаш дац шоана ер-м. Дале а даха а даха цу Абу ТӀалибага кӀезига хьасталуш къамаьл а даь, кӀезига къаьда къамаьл а даь, из Абу ТӀалиб валалехь цунна кӀезига товр деш, иштта вӀашта юкъера е моастагӀал дӀадужадеш, цхьа хӀама дергдар вай аьнна, Къурайш тайпан аьлий вӀашагӀкхийтта Абу ТӀалиб волча бахар йоах. ХӀана аьлча Абу ТӀалиба хӀанз тӀехьарча хана кхаь шера дӀахоада а ваь, валлахӀи, из дӀахоада валалехь, тӀехьа цунга безлуш къамаьлаш деш, дукха цатоамаш ма лаьттадий, хьан юкъе тӀаккха цул совгӀа, хӀанз Абу ТӀалиба вала вежав, из валалехьа мукъагӀа кӀезига-кӀезига къинтӀера ваккха, шоашта юкъера кӀезига хӀама дӀадерзаде бахаб-кх уж цига. ТӀаккха Абу ТӀалиба чӀоагӀа товр хиннад ше волча бахкара, цар бена болаш бола наькъаца, хӀана аьлча Абу ТӀалиба чӀоагӀа дагаваьлав, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа шийна тӀехьа вусаш вола Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة والسلام, ше дийна мел волча хана-м пӀелг дӀатӀа мишта кховдабайтаб цо цунна. ХӀанз ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа цар цунна зенаш дергдолга, цар ше цунца моастагӀал чӀоагӀа дергдолга ховш Абу ТӀалиб чӀоагӀа сагота хиннав. ТӀаккха хӀанз Къурайш тайпан аьлча хьа а баьхка, хӀай Аба ТӀалиб, тхо ер никъ бахьаш даьхкад аьнна аьлча, оаш бенар дика никъ ба, оаш бенар дика никъ ба, хьожаргда вай Дала мукъалахь, сай веший воӀ хьавехаргва аз аьнна, Абу ТӀалиба пайхамар тӀавийха, صلى الله عليه وسلم, хӀай са веший воӀ аьнна, чӀоагӀа кӀаьда къамаьл дир йоах Абу ТӀалиба. Ераш вай тайпан, Къурайш тайпан аьлий ба. Ераш хьа дай хила мегаргболаш боккхий нах ба ераш. Ераш хьоцара моастагӀал дужде аьнна баьхка нах ба. Акхар йоах, цхьацца хӀаманна шоаш яхаш долча хӀаманна тӀехьашка болба. Иштта хьо цхьацца долаш дола хӀамашта тӀехьашка вала веза. Акхар хьона цхьацца долаш дола хӀамашта калургья. Иштта Ӏа ахарна цхьацца долаш дола хӀамашта ка а енна, иштта цхьа юкъера никъ лаха-лаха, компромисс аьле оал-кх вай цох, цхьа барт хургболаш, юкъе моастагӀал дӀадаргдолаш дола хӀама лехаш баьхкаб ераш, аьнна, Абу ТӀалиба шийна а из бакъахьа хеташ хилар гучадаьккхар йоах. Абу ТӀалиба цу тайпара шийга къамаьл дича цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يا عم إني أريد منهم كلمة واحدة», аьнна аьлар. ХӀай са даь-воша, цхьа дош да-кх аз царгара дехаш дар. Из цхьа дош нагахьа санна цар сона лой, кхы хӀама дезац сона, «يملكون بها العرب ويدين لهم بها العجم». Цу цхьан дешаца масса болаш бола Ӏарбий доалахьа хургба цар, Ӏарбашта тӀехьа доал деш паччахьий хинна дӀа а оттаргба уж, масса болаш бола Ӏажамий ахар кара а хургба. Цхьадолча риваяташкахьа: «ويعطيهم العجم بها الجزية», аьнна доагӀа. Из дош нагахьа санна цар оале, масса болаш бола Ӏажамаш ахарна йоал теларгья-кх. Цу тайпара пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀама оалаш хезача, فرعون الأمة Абу ЖахӀал корзагӀа иккхар йоах. «ما هي تلك الكلمة؟» ХӀай Мухьаммад, фу дош да Ӏа дувцар, Ӏа дувцар чӀоагӀа дош ма дий. «وأبيك لنعطيكها وعشر أمثالها». Хьай даьцара хьаалахьа из фу дош да. Из дош лургда-м оаха хьона. Из масал кхы а 10 дош лургда-м оаха хьона. Ӏа дувцар чӀоагӀа дош ма дий. Нагахьа санна из цхьа дош оаха аьлча, берригаш Ӏарбий тха кара а хургбале, масса болаш бола Ӏажамаш тхона йоал а теларгьяле, из чӀоагӀа дош хила ма дезий. Хьай даьцара хьаалахьа из, аьнна аьлча, «قولوا لا إله إلا الله», аьнна аьлар йоах пайхамара. «لا إله إلا الله» ала, аьнна аьлча, тӀаккха цхьавар ши бӀарг тӀабена висар, цхьавар цхьаволчо корта лаьцар, ер вай яхачунна хьатӀавоагӀаргволаш вац ер саг, ер саг машар безаш саг вац, аьнна, кхы цу пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, Абу ТӀалибаца дувцачох кхы шоай хӀама хургдоацалга хайна, цигара арабаьнна дӀабахар уж. Абу ТӀалиб цига Даьла кхеле дӀавийрзав, ший веший воӀ лоравеш волаш, ший веший воӀа го доахаш волаш, чу са хьалдаллалца ший веший воӀа га Ӏо ца долаш, Даьла кхеле Абу ТӀалиб дӀавийрзав. Абу ТӀалиб Ражаб бетта чу кхелхача, Рамадан бетта чу. Ражаб бутт дӀабаьлча Шаъбан бутт боагӀа вай, Шаъбан бутт дӀабаьлча Рамадан бутт боагӀа вай, Рамадан бетта чу кхелхай, Даьла Элчанна, عليه أفضل الصلاة والسلام, фусам-нана Хадижа бинт Хувайлид, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, боккха воӀ болаш, эггара хьалха укх лаьттан букъа тӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бакъ а ваь, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, оагӀув хьал а лаьца лаьтта йолаш йола Хадижа бинт Хувайлид, Даьла раьза хилва цунна, хӀанз ши бутт юкъе мара ца боагӀаш, эггара чӀоагӀа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даӀватагахь цун хинна волаш вола ши новкъост, цун даь-воша Абу ТӀалиби, фусам-нана Хадижаи дӀа а кхелха висав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа гӀайгӀа кхаьчай цунга, из бахьан долаш Ӏамул-хьузн аьнна цӀи тиллай цу шерах, гӀайгӀане долаш дола шу аьнна. Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва, баркал вай программе йоаха чакхъяьннай. ХӀанз из Хадижат хьоахайир, из кхелхар хьоахамадир вай. ТӀехьа, иншааллахӀ, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, истий вай хьоахабеча хана цу метте белгалдеш хьоахадергда вай из. Даьла раьза хилва, вай укхаза вай программа дӀаерзаергья вай. ИншааллахӀ, тӀадоагӀача программе вӀашагӀкхетар хургда вай. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀарах. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вай. Иштта лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. Ӏадика хийла шун.